Gone ena vosa vakaIperiu. E tautauvata tiko ga na vinaka ga mai na imatai ni siga me yacova na ikaono ni siga, e sega ni dua na gauna, e sega ni dua na ka e bulia na Kalou me levu cake mai na dua, eratou tautauvata kecekece. Kena ibalebale na veibuli mai na imatai ni siga, na rarama, ka vaka kina na veibuli, na buli na tamata ena ikaono ni siga, e tautauvata vinaka sara ga ena mata ni Kalou, e vinaka kece ga ena mata ni Kalou. Ka sega ni dua e levu cake. Ia, e sa qai tiko ga na kena vakavakaduataki ena noda vakanananu me rawa ni laveti kina na nona itutu na tamata me qarava ka vakatawara na veika sa kacivi koya kina ka vakarautaki koya kina na Kalou. Au maleva vakatotolo, au sa tiko na, sa tu ga na kena ilavelave ena ligamuni ena yakavi edaidai. Mai toso ga mai na imatai ga ni wase, imatai ni wase ni nomu iVolatabu, ena vakatekivu na totoka ni veika kece e vakarautaka na Kalou. Mai vakasauri na kena tavuki mai na rairai vinaka, mai na vinaka sara ki na bula, ki na vuravura. E cudruvi. E cudruvi ena gauna e sa talai dredre kina na tamata. Gauna ga e talai kina dredre kina na tamata, sa tekivu i kea na ka e tukuna na iVolatabu. E tekivu sara ga i kea na ka e vakatokai tiko na climate change, na dreke veiveisau. Tekivu ena Vakatekivu na kena wase 3, tekivu i kea na kena ibalebale ni na raica tiko na yalayala tiko voli qo, ni vatuka ni nona talai dredre na tamata, oya na dreke veiveisau e tara tiko na noda vuravura, ka sa tarai keda mai ni oti tiko e 93 na yabaki, ka tarai keda na gauna edaidai. Na kena sasagataki me vakavoui ka vakalesui lesu tale ena taucoko na nona veibuli na Kalou, ena vinaka ni nona veibuli na Kalou, ka na sa vakayalia ena gauna e talai dredre kina, talai dredre kina na tamata. Ya na vatuka ni veika eda sa yaco tiko na gauna oqo. Levu na kena veiba, era veitalanoataka vakalevu na vuku ena gauna oqo, era tukuna ni sega ni ka dina, so era tukuna na vuravura vakailavo, na vuravura vakascience ena gauna oqo, ni evolution e tarai vuravura tiko. But it is with us with a very speedy pace. Na pace e basika kina na veiveisau, ka tarai vuravura ena gauna oqo sa rui totolo ka kaukauwa. Koya na kena vakadinadina tiko ni sa dua na ka e yaga me da kau kina vakalevu ena gauna edaidai. Au kaya saka tiko ena rarama ni vakanananu ya me tavuki e dua na shift vakaitamera e mai tavuki ena gauna sa veisau kina na rairai ni vuravura totoka e vakarautaka na Kalou. Ka bulia, au dau wasea tiko vakawasoma, matai ni siga me yacova na ikalevu ni siga, e bulia kecekece na Kalou na veika me vakarautaka me baleta na bula ni tamata. Mai na rarama me yacova na ikalevu ni siga, ka kecekece mai na dela ni vanua, curuma na waitui, lako tale ga e lomalagi. Vakarautaka kece na kena ikaono ni siga sa qai bulia na, sa qai oya na tamata vakataki koya me vakarautaka, me raica ka me vakatoa. Ya na nona itavi, nona itavi tiko vuravura ya, me vakania, vakarautaka, vakasuluma, qarava tiko na tamata. Nona itavi na tamata me raica ka ni kauwaitaka na tamata na itavi e dodonu me kacivi kina ki na vuravura sa tu voli koya na yasana. E sa na vanua eda vakacalakataka. Eda rogoca tiko mai na loma taucoko ni macawa oqo mai na siga Tusiti, ka vaka kina na siga ni Noa ki na siga edaidai, na noda kauwaitaka na veika me baleti keda vakatamata, noda veitokani, veiwekani vakatamata. Wasewase na ivukevuke ni liuliu ni bula raraba ena neirau na duri ena yakavi edaidai ena vuku ni veika bula ka dodonu meda sema veiwekani tale ga kina. Eda semati keda vakatamata, noda veiwekani vakatamata. Ka kacivi keda tale ga na Kalou meda semati keda ki na veika bula. Ni cavuka na nomu isema vakatamata kei na veika bula, ena dau basika mai kina na ka oqo, na vakatokai tiko na dreke veiveisau. Ena dau basika mai kina climate change. Ena dau basika mai kina leqa. E sa vakadinadinataki na noda Viti, vakadinadinataki na noda vuravura ni vatuka levu ga na nona talaidredre kei na nona vakasausataka na veika bula e tu vata keda. Noda sa tekivu benuca noda veigaunisala, sala na qo. A dua na ka na levu ni ka eda sa sarava ka vakadinadinataki kina na veika au sa cavuta tiko mai cake. Na dreke veiveisau, na yalayala ni bula tawadodonu, vakatokai tiko na injustice. E sega wale ga ni injustice ena noda bula vakatamata, eda rogoca tiko na italanoa me baleta na injustice e basika tiko na loma ni vuvale, injustice me baleta na noda bula vakaitikotiko, injustice me baleta na noda bula vakatamata vakataki keda. Ia tiko tale tiko ga na ka e vakatokai tiko na climate injustice. Ka dodonu meda valataka tiko na tamata lotu vaKarisito, so keda ka na tamata lotu vaKarisito, na tamata vakabauta edaidai. E rua na ka levu eda kila me baleta na dreke veiveisau. Dua, e tarai keda tiko vakalevu O keda e lailai sara na ka eda cau kina ena kena vakacacani ena vuravura oqo, vakabibi vei keda na wase Pasifika. Okei, o keda ga e vaka ena kena laurai tiko na sikeli ni vuravura. O ira era cau vakalevu ki na levu ni kabani mission, e vaka e sega soti sara, e se lailai na kena repercussion vei ira. O keda ka lailai na noda cau kina ki na kabani mission, e vaka e levu tiko na kena revurevu. Na wai, na waitui sa tatara mai, yavalata tale ga, na draki tale ga, da sa tara tiko na gauna oqo. Sa veiveisau tiko vakalevu. Na kena ikarua, e basika na gauna, e basika kina vakalevu na kaukauwa ni tutu kei na nona valataka na veika vakaiyau na tamata. Seek for financial gains. Oya na vuna keitou a taroga kina mai Nadroga na vaka sa oti, rawa vakacava mo dou vunautaka tiko na climate change baleta ni sega ni ka dina? Keitou sa qai vakamacalataka ni sega. Era na veivakataka qo na vuravura o ira na different schools ena gauna oqo, vakabibi na ile e dre tiko qo ko China vata kei Amerika, ni rau dre tiko rau ni sega ni dina na ka e vakatokai tiko na draki veiveisau e tatara tiko na noda vuravura ena gauna edaidai. Baleta gona ni rawarawa ki vei ira, noda rawa ni ra bulia vakalevu na veika e tu me rawa ni rawata kina na veika vakaiyau. Ka sa na gadrevi kina vakalevu na noda vakatitobutaka na noda rai, ka vakabibi vei keda na qase ni lotu, ka kau mai kina ki vei keda na lesoni na ulutaga oqo. Na vakanananu oqo e mai ka vou tiko ena loma ni lotu Wesele ena kena sagataki meda vunautaka, sa sega wale ga ni da talanoataka, ia meda sa vunautaka me buli na kena ivunau, na noda itutu ni vunau, noda vunautaka ka maroroya na noda iyaubula. E dina ga ni ra tu me baleta na noda ilakolako, ia eda sa kalintaki ga meda maroroya na noda iyaubula ena gauna oqo. Eda kila vakavinaka vei keda na vulagi Davuilevu, eratou lewe vica tu na dau ni theology qo, qo eratou tekivu ena 1970. Sema tiko na theology qo ena liberation theology, nei Gustavo Gutierrez, Jon Sobrino, o ira na dau ni Miroslav Volf, lewe vica tale na dau ni theology levu, era vola na ka me baleta na nodra, me baleta na liberation theology, na theology ni veisereki. Na nodra tagi o ira na tamata era butuki, ka ra raici sobu, ka ra biligi, ka ra vakasavasavataki, o ira na tamata era guilecavi mai vei ira era vakatokai tiko na first world countries. Sa qai buli kina na veimataqali theology qo, sucu tiko na theology ni draki veiveisau, sucu tiko yani na ruku ni theology qo ka vakatokai tiko na liberation theology. But liberation theology na kaci ni tamata. Ia na theology of disaster and resilience to climate change is the cry of nature. Na tagi ni veika bula ka tu wavunaki keda, ka sa na yaga ki vei keda, ka da kacivi tiko na tamata meda sa domona tale ga ena gauna oqo. Yavutaki na rua na vakasama, dua na veisereki mai na iVolatabu, ka vaka tale ga kina na bula ka sa biligi vakatikitiki ena vuku ni vakaduiduitaki ka yavutaki ena vakanananu oqori. Au nuitaka vei kemuni na wekaqu ni rawa ni da na sarava tiko kina ni sa dua na ka e kacivi keda tiko kina na Kalou ena gauna oqo. Sa sega wale ga ni da vunautaka tiko na cakacaka ni veisereki ki vei ira na tamata, ia meda sa vunautaka tale ga na cakacaka ni veisereki sa vesuki tu kina na veika bula kece ga ka bula wavunaki keda ena noda vakatulewa cala na tamata. Au cavuta tale na ka au cavuta mai ya. Meda kakua wale ga ni da vunautaka na veisereki ni bula ni tamata. Cavuta e dua na qase levu vakacegu ena lotu mai Igiladi, na ka e vakatokai tiko na sasaga ki na bula tawamudu. Ena sega wale ga ni na yaga na sasaga ki na bula tawamudu kevaka eda biuta tu mai e dua na vuravura da vakacacana. If we leave a world in a very decayed state. Na sasaga ni noda sasaga cake i lomalagi, sa ka vinaka na sasaga cake i lomalagi. Ia at the expense of leaving this world in a decayed state, sa dua na taro levu. Eda taroga, da qarauna, da lakolako, ra duru o ira na veika bula oqo ena gauna mai muri, ka ra beitaki keda na veika eda vakayacora ena vuravura oqo. Dua na koronivuli mai Adi Cakobau School, na pasi kena vaqo, na nodratou qo, ka tukuna kina, leave the world better than you found it. Leave the world better than you found it. Biuta na vuravura oqo me vinaka cake mai na kena ka ko sotava ena imatai ni gauna. Me vinaka cake, so vei keda ka biuta na vuravura oqo se vinaka cake na kena ka sotava, sa ka veivakacacana sara. Vanua e tatakube kina na theology oqo kei na gauna ni draki veiveisau. Dua na revurevu na cakacaka na tamata, na kena tosoi cake na katakata ni vuravura. Ka veiwekani tiko na theology oqo kei na kaukauwa ni bula ni tamata dravudravua, se na kaukauwa ni dravudravua e tarai keda. E laurai tiko ni gauna e tubu cake ga kina na poverty rate, tubu cake ga kina na bula dravudravua, e kaukauwa tale ga kina na revurevu ni draki veiveisau. E tarai keda tiko. Baleta cava? Au cavuta tiko na kena vosa vakaperitania, we become a dumping site for technology for the sake of financial security and accessibility. Okay, dua na ka na levu ni prayer sa tukuni toka vei keda. Levu na veimatanitu e vuravura sa vakamuria me cici ena nodra gaunisala na motoka sa tu qo vei keitou qo, Prius, 1.5, 1.8. Keitou e Viti tou sa qai ciqoma me ratou sa qai mai nodatou taucoko tu. 1.5, 1.8 taucoko e vuravura. Baleta na cava? Au kaya tu na vakanananu qo, kena sasagataki ena through financial gain, kena sasagataka financial security and accessibility. Na kena ikarua, noda rawa ni talia vata e dua na iwali ka da sa kacivi tiko kina na gauna qo, meda raica mada. Meda raica mada na gauna qo, na cava mada na ka eda rawa ni da cakava meda vakalailaitaka ka vakamalumalumutaka na kaukauwa ni revurevu ni tatara ni draki veiveisau. Na qai vakamacala tiko o Noa baleta na risk. Na risk eda tarai keda tiko ena gauna qo. O na raica tiko na risk is equal to hazard. Hazard oya na ka e tara na noda bula, na cagilaba, na veika vaka koya. Vakamautaka vata kei na vulnerability, na kaukauwa, na dau vakamalumalumutaki. Sala duidui eso eda dau vakamalumalumutaki kina, vata kei na kena veikireitaki vata kei na capacity. Okay, o na raica tiko ena risk e tiko voli qo, ni na tubu cake na risk kevaka eda vakalailaitaka. Koya qo eda sega ni vakalaitaka, na cagilaba sa na lako mai. Cagilaba e normal tiko ya. Okay, ena baseline study ni theology qo, e qai tukuni tiko ni gauna e dau yaco mai kina eso na draki veiveisau e tarai keda mai, se na draki ni leqa tubukoso, sa dau totolo na dau veibeitaki kei na veika tale oya, totolo na dau dusi. Ia, au kaya saka tiko, e dodonu meda namaka tiko ni dau tarai keda eso na draki veiveisau, na dau tarai keda na leqa tubukoso. Ia, ke dua na ka meda cakava, eda vakamalumalumutaka na kaukauwa ni vulnerability, na kaukauwa ni veika eso era vakamalumalumutaki keda ena toso oqo, ka da vakalevutaka na noda rawa ni vulica me vaka eda goleva tiko na yakavi edaidai. Na cakacaka ni veivakararamataki, tatu na vakamamasu ena yakavi edaidai, ni rawa ni da laki kacivaka, da kacivaka, da tukunikataka. Da tukunikataka, da saga ni tukunikataka meda vunautaka ena noda cakacakataka na noda sasagataka meda maroroya na veika bula e sa tarai keda. Na kena ivakacavara tiko i muri eso na ka au vinakata meu na dusia ki vei keda na kena ivakaraitaki. Na revurevu ni draki veisau e tarai Viti tiko na gauna oqo. Mai na yabaki qo, rauta tiko ni vakarautaki, rauta tiko ni tubu tiko na wai tiko i Viti ena 6 na milimita. Sega ni ka rawarawa ya. Tubu tiko ena veiyabaki, 6 na milimita. Tubu tale na katakata. Vakarautaki tiko mai na 1942 me yacova mai na gauna oqo, sa vaka e tubu tiko ga na katakata. Ka vaka tale ga kina na batabata. 2011, 2012, 2013, na kaukauwa ni veimataqali. Na veisau ni draki e sotavi tiko na noda vanua ena gauna edaidai. Kena sa curuma na qele na waitui. So na noda veikorokoro vakaviti, so tale ga na noda veiyanuyanu sa kaukauwa na kakana ni wai ena noda veikorokoro. 2012, tekivu tiko tale ga kina na relocation mai Vunitogoloa, mai Tukuraki, mai Tenimanui, mai Yaqaqa, ka vakavakarau tale tu ga kina o Vunidrogo. Na kena vakavaka sa malumalumu mai na masima ni waitui, ocean acidification. Okay? Kevaka sa vaka e malumalumu mai, na kena sa waicala totolo tiko mai o rau na waicevata mai na North Pole ka vaka kina South Pole. Na kaukauwa ni cagi. 2016, da vakila vakavinaka kina na kaukauwa ni Winston Category 5. Oti tu ga vakalailai ya, ka o ira na dau ni, o ira na vuku, ni na dau oti e 50, 60, 100 na yabaki, qai dua tale na Category 5. Oti ga na yabaki, oti ga Winston va na yabaki. Vodo tale mai o Harold, vodo tale mai o Yasa, vakalailai ga sweep tale mai. Era talanoa tiko o ratou mai Vatulele na kaukauwa kei Harold. Keimami vakabauta rairai o koya, ke sega ni Category 5, Category 6. Na kaukauwa kei na rasarasa ni ka e cakava o Harold ena veivanua, okay? So tale ga na ka au dau vua, eda dau raica, eda dau matau kina, eda dau raica, eda dau vua. Ena mua ni yabaki, ena gauna ni draki katakata ena mua ni yabaki, sa dau vua koso. So tale ga na senikau ni vanua e qai dau sega ena vua ga, ena mua ga ni yabaki, sa se koso. Okay, e rau veitalanoa tiko na draki, dodonu me rau veitalanoa na draki katakata vata kei na senikau, vata kei na senikau ni vanua, kei na kau vua tiko. Ia ni sa totolo ka kaukauwa tiko na katakata, sa jiutaka cala na veika bula era bula wavoliti keda. Okay, au nuitaka tiko ni rawa ni da na raica tiko na vakanananu ya ena noda sasaga meda rawa ni vakamataraitaki ena dua na issue levu sa tarai keda tiko na gauna oqo. Na noqu masu me na rawa ni vakayadrati tiko na lomada. Meda raica tiko, da raica tiko na yasana ni noda vuvale, da raica tiko na yasana ni noda bula, da raica tiko na yasana ni bula vakayalo, da raica tiko na yasana ni bula vakayalo, da raica tiko na yasana ni bula vakavuli, ia meda nanuma tiko na ka levu oqo na noda veiwekani vei kei na veika bula E tu wavoliti kina. Sega ni matanitu eda kila vakavinaka tiko, Green Growth Plan, 2012, vaka tale ga kina na relocation plan, vica ga na vula sa oti, mai tavo kina mai na GPH. Climate Change Bill ena yabaki sa oti, na kena vakalailaitaki, na veiyalayalati a tiko, me qai 2030 sa reduce by 30%, ena 2050, meda sa vakalailaitaka sa sega ni dua na carbon emission. Eda biuta o keda na matanitu ko Viti. Vaka tale ga kina Climate Change Bill, e sa qai cakacakataki tiko na ka e vakatokai tiko na CBDRM se na manual ni veituberi vei keda na noda veitikotiko. Na vanua cava e tu kina na lotu Wesele ena gauna oqo? Na sasaga me na tu kina na lotu Wesele ena gauna oqo. Da kila vakavinaka na Pacific Council of Churches, tekivu na 2017. Tekivu o koya me domo tiko ni wasa Pasifika ena kena maroroi na noda iyaubula ka vakabibi na waitui. Tekivutaki kina na Pacific Council of Churches ka vakatokai tiko na nodra na Guardians of the Pacific Ocean o Moana. Vakananuma tiko na Rainbow Warrior. Rainbow Warrior mai na 1990, da kila vinaka toka mai Vakaraubuka o ira na kai Faranise mai Niusiladi ena 1985. Na Rainbow Warrior. Kacivaka tiko vakaukauwa, kacivaka tiko na kena sasagataki, e vakasamataka na ka oqo sa kaukauwa mai Pasifika. O keitou i Viti vaka e lailai tu ga na nodatou vunautaka. Vaka e lailai sara na dau ni theology me ra vola. Me ra vola na noda rai se na vanua e tu kina na kawa iTaukei. Ena nona sasagataka. Kaukauwa vakalevu ratou mai Samoa, na nodatou valataka na veika oqo, keitou mai Toga. Kei na noda wasa Pasifika. Keitou vaka e kaukauwa tu ga na nodatou saga na veika me baleti keitou. Au sega ni kaya ni ca, ka vinaka, ia, meda nanumi ira na veika bula. Sa rawarawa na kena vakacaca na veika e sogia. Ni da raica tiko kemudou na italatala, vaka tale ga kina vei kemuni na itokani, raica tiko ni sa dua na gagadre levu sa tiko voli vei keda na gauna oqo. Oya na noda sa tu keda na itabatamata na gauna oqo. Ka da tamata vakabauti Kalou ka soli vei keda meda raica ka vakatawa. Ka da kacivaka tiko na cakacaka ni veivakadodonutaki tu vakadodonu ena vuravura oqo. Meda sa maroroi na noda iyaubula. Macawa tu ga oqo, da kila vakavinaka e dua na news lako mai na Prime Minister mai Papua New Guinea, James Marape. Nona sa vinakata o koya me sa ciqoma o Papua New Guinea na nona mai biuta e so na treated, na vosa vakatikina tiko na treated nuclear waste. O Japani ena vanua sa mai dumptaki ena Pasifika. Okay, treated nuclear waste. E sound safe. Sound safe. Io kila na vanua e vodo mai kina waqo. Koya e vei treated, koya e vei sega ni treated, nuclear waste. Okay? Ena baci yaco mai, ena baci tala mai na ka e saka mai Mururoa Atoll, na kila na vanua e talanoa. 30, 50 na veisalusa. Okay? Same concept na ka tala mai ki Viti. Ia, na ka vaya sa mai. Katakata na kena veivolavolai ena pepa, vakatale ga kina ena social media. Na veika e vakadonui na Prime Minister ni Papua New Guinea, James Marape, ena vuku ni nona vakaiotaka na kena sa mai dumptaki na Pasifika. Se na kena mai biu na Pasifika na beni ni nuclear nei Japani. Ia e sau na toka ni lako me na tara kina. Eda kevaka sa ciqoma o koya na gauna oqo, kevaka sa ciqoma o Japani na gauna oqo, se sa ciqoma o Papua New Guinea na gauna oqo. Koya vei ira na kawa na qai muri mai ena veisiga mataka. Au lesu tale ki na kawa cavuta mai cake. Na taro levu eda taroga tiko na gauna oqo, e vei na vinaka sara e a laurai, se vei na vinaka? Ia basika e karua ni veivuli, matai ni siga, karua, katolu, kava, kalima, kaono na siga. Taro levu eda taroga, e vei na vinaka koya ka laurai na gauna ya? Ni buli na vuravura, vinaka. Buli na veilomalagi, vinaka. Buli na veika buli kece ga, na veika kece ga me vakatawani vuravura. Mai wai me yaco ki vanua. Laurai ni vinaka na veika e tu voli kina. E vica na ka levu au vinakata meu wasea vei kemuni ena yakavi edaidai, ka na rawa ni na vukei keda ena noda vakalesuya tale na vinaka oqo. Kena imatai, na matata ni da kilai keda. Au tiko voli ena dua na workshop ena macawa sa oti, e rua na siga. Neitou veitalanoataka tiko kina na rai oqo. Ka dua na ka keimami vakasarava tiko voli oqo na noda matata, meda matata vakavinaka. Na kai Viti ni gauna ga e matata kina vakavinaka na nona kilai koya, na nona identity, e matata vakavinaka tale ga. Cavuta tiko e dua na turaga ka kaya, na climate change issue is not only climate change issue, but it is culture change. Okay? Na gauna ga e veisau kina na itovo noda raica, na noda itovo, noda ivakarau, noda ivalavala, na gauna tale ga e veisau tale ga kina na draki veiveisau. Da raica tiko na vakasama ena vakanananu oqo, eda raica tiko na nodra vakanananu vaka e curumi keda tiko na vuravura vakoloni, se tiko na curumi keda. Na vakasama kei na vakanananu ni bula vakoloni. Keitou na kai Viti, o ira na kai valagi era raica tiko na nodra veisiga ni noa, months yesterday, and they look towards their future. Siga ni mataka. Keitou veitalanoataka mai liu, keitou vakanananu ki muri. Tarawa. Mai liu, qo na ka e dua e yaco tiko. Na nodatou liu e muri. Na nodatou muri e. Tarawa. Mai liu, we referring to our past. Ia mai muri, we referring to our future. Keitou na vakasama na valagi, they move in a linear concept. Toso ka vakadodonu. Keitou, we integrate. O ira na dau ni theology, ira tiko mai qo. So na kemuni na dau ni theology, ni kila vaka na model ni contextual theology, na praxis. Praxis theology, e? E cawiri, cawiri tiko ga, cawiri tiko ga. Eda cawiri, we encounter, we revisit, react, toso tale, re-encounter. Noda cawiri tiko ena vakanananu ya, e vaka kina na vakasama vakaviti. Vakasama vakaviti, we revisit our past so that we can entertain our future, can move toward the future. Just revisit our past. Okay? Toso mai, toso mai. Da raica tiko na noda veilakolako. Da raica tiko ga da vakaveiwekani keda kei na veika sa tiko. Au taleitaka tiko dua na ka e tukuna tiko na italatala Noa. Nikua, dua tiko vei ira na ka au vakabibitaka tale tiko ga. Noda rawa ni da matata tiko ki vei keda me da vakavuvulitaka ena loma noda vuvale. To be able to revisit our past. Ia, you be able to revisit your past if you know your past. O na rawa wale ga ni o na suka na nomu veisiga ni noa, kevaka ko kila e dua meca vinaka ka tu voli nomu siga ni noa. Keitou veitalanoa tiko vakavica, au wasea tiko vei vica na turaga. E dua na ka levu qo na, dua na bolebole levu na gauna qo, ni ra sa laki veiqaravi na cakacaka vakaitalatala. E so na gone era susu sara tu mai tauni me ra qai laki veiqaravi ki na koro. Susu, bula, kana madrai tu mai Suva me ra qai laki veiqaravi ki na koro. Set up vakavanua, na bula vakavanua, na politiki vakavanua, sega sa tukuni tu na ka vakavo. Vata kei ira tale ga era susu ga vakavo mai na koro. Keitou veitalanoataka, keitou lai qarava tu na veisiko e noa, rau veitalanoataka vakavanua na italatala qase, qo na ka qo, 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 malumatai koya toka. Na ka qo sa qai rawa na ka qo, keitou veiwasetaka toka na noa. Ka dua na ka au raica tiko qo na noda rawa ni da lesuva tiko, e dua na ka bibi me vakabibitaka, kevaka e custodian ni tovo vakaviti na lotu Wesele, ia for us to be able to go back, always go back. Okay? Na sala cava soti e rawa ni da qarava, loma ni da wasewase, me da vakananuma kina na veigauna talei, na veigauna sa oti, na veigauna koula. Dau vakasamataka, dau cavuta dua neitou qasenivuli mai Vunitalatala, kevaka era se duri tale mai o ira na tukada, era veika, era kana tamata mai liu, era na kaya na noda gauna qo mai na butobuto. Okay? Me ra duri mai na nodatou butobuto na gauna qo, e raici kedatou mai na nodatou rarama na gauna qo, sa dua na tamani buto levu. Keitou tou raici iratou tiko yani na nodatou butobuto. Ia o ratou ni ratou duri mai, ka vinaka cake o keitou. Neitou veiwekani, neitou veiwekani, neitou cakacaka vata, neitou tu vata. Okay? Na veilomani, vakaveitacini, ka kece vata. Sa duidui, sa levu na dui dradra sa basika mai na gauna qo. We learn from our past. Ia, vakaivolatabu tale tu ga, Jemesa na kena wase 16. Okay, dou tu ena sala ka vakararai, vakararai. Ai, ni vakasama tiko vakaviti. Vakasama iVolatabu, vakasama tale vakaviti. Da raica lesu me da rawa ni da vulica mai na veika e noa, eda rawa ni kauti keda yani kina. Na kena graph rawarawa qo. Ko na linear ideology qo, nodra vakasama. Nodra vakasama na kai valagi qo. Toso ki liu. Leave the past, forget the past, toso ki liu. Qo na vuravura ya mai kau kina ko Viti na dua na gauna. Lekaleka tiko mai qo, da vakavinavinaka ni mai veisau kina na noda ilakolako. Ia o noqu cauravou, talanoataka tu ga mai ni tolo mai qo, tarogi o noqu cauravou, e yabaki 16, ta, o cei sara mada o Ratu Sukuna? Sa sagai me tou sa vailiki sara ga ni vadua, voleka sara ni cavuka ena kai Viti. Okay? Ra toso mai ira na lala gone qo, sa sega sara ga ni ra qai kila na nodra, na ka me baleti ira, identity. Okay? Na tarogi dua na gone, iko gone ni vei? Au gone ni ka. Au gone ni ka, noqu koro, noqu mataqali. I liu, sega ni dau cavuta vakina. Okay? Dau cavuta ga, noqu tokatoka, noqu mataqali, noqu yavusa, noqu kaubo. Okay? Au dau taleitaka na kena itukutuku ni mai, kena itukutuku ni mai Waimaro, o na lewe vei, o na vakasemati koya kei na vuravura vakayalo, vakavanua, e. Okay? Ko na praxis methodology. Au cavuta tiko mai qo. Revisit our past, toso ki liu. Kedatou, nodatou vakanananu kedatou, na nodatou matata vakavinaka, nodatou kila na liu, ko na muri. Ena qai matata nodatou toso kei nodatou muri, nodatou liu. A donu, e? Okay, koya qo. Okay, establish precedents and principles from the past so that sautu, na sautu ko e tiko mai na siga ni mataka. Ia na sautu ko e tiko mai na siga ni mataka, ena matata wale ga kevaka sa yaco qori. Sautu mai na basika mai ko na harmony. Ni basika tiko na ka e vakatokai tiko na vakacegu nei Jeremaia na kena wase 6, tikina e 16. Okei, dua na ka e rawata kina na vakacegu ni yalomudou. Vakacegu qo na bula sautu. Okei, sautu sega wale ga ni ka mai lavo, sega wale ga ni ka mai tawa kina. It is harmony and peace. For us to be able to exist together in a community where we love and we care for each other. Sega wale ga as human beings, but as fellow inhabitants of this cosmos, of this cosmos of God. Sete? Noda rawa ni raica, da lesuva tiko na noda veisiga e nanoa, me rawa ni kauti keda yani ki na dua na vuravura bula sautu. Na gauna qo sa toso totolo na vakasama ni individualism, da sa cakacaka duadua ga. Okei, era na qase e liu era tara vale, tara vale mata, vale levu, yavu vale levu, teitei lelevu, ka kece kece era cakava, cakacaka, cakacaka levu, soli cakacaka vata. Rawata kina e levu na veika lelevu. Ia au nuitaka sara tiko ena vakanananu yani, da raici kece kece vaka. Qo na turaga Winston Churchill, da kila vaka. Io. Winston Churchill e dua na prime minister mai Peritania. Cavuta koya na vosa vakaperitania qo, the further backward you can look, the further forward you can see. Further backward you can look, the further forward you can see, e? Qo dua na vakanananu ni dua na turaga ni Peritania qo. Okay? Kena ibalebale, ni mai basika tiko na ka e vakatokai tiko na climate change, sa yani ena vakasama na vuravura vakaviti, au tara tiko na iTaukei world view. Okay? Nodatou vuravura keitou na kai Viti. Ni basika tiko na climate change, e basika ni sa yali e rua na ka. Dua, na mana ni vanua, kena ikarua na sautu ni vanua. O ratou mai Dravola mai Totoya, sa tekivu kakana ga yani na waitui, tara me yacova na vale ni talatala. Yacova na vale ni talatala. Ka ratou sa qai cakava, okay, vula tolu, lolo masumasu. Koya ga na ua ga ka yadra tale tiko mai na nuku, ceburaka tale na nuku i vanua. Cebuceburaka tale. Tiko voli mai ka mai Vatulele, na dela na cecere mai Vatulele, ko toka kina koronivuli, mai Batoka ga qo kena cecere. Mai na sa au cavuta vei iratou na, o kemudou dou vana na tabu, dou na relocate. O ratou sa keitou vakabauta tu keitou na sega ni relocate. Ena tabaraka mai na Kalou na nuku kece qori. Me na cera tale mai na neitou yalewa. Ia sa toso, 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 sa totoka, sa na ka sa yaco. Ka ratou sa qai caka qo, ka ratou qai tukuna. Ka ga keitou caka qo, keitou sa qai vakatabuya na neitou iqoliqoli. Kakua ni dou, ko via qoli, lako yani vei na tau, ina wasawasa qo, ke sega, dou kua ni cakava. Keitou saga vei keitou maroroi. Keitou maroroi, va concept ni vakatatabu. Okay? Vakatabuya me ratou veiwekani vakavinaka kina. Sa qai veiwekani vakavinaka kina o koya e tiko mai vanua, vata kei koya e tiko mai, vata kei koya e tiko mai wai. E? Sega ni koya e tiko mai wai tale kadua, o koya na waitui. Okay? So climate change is absence. Climate change is absence of both mana and sautu. Sa yali ga na sautu, sa yali ga na mana mai na vanua, sa tatara mai ko climate change. O rau bai, rau bai tu ni vanua. E rau bai ni noda kawa iTaukei, rau bai kei. Au sega mai qo na tabacakacaka iTaukei. Au vakasama tiko ga qo, okay? Au nuitaka tiko ni da raica vaka me yalomatua. Okay, dua na ka sa vakavuna tiko, vakavuna tiko na noda leqa ena gauna qo. Sa yali ga o koya qo, koya mana kei sautu, koya dau bai na nomu vuvale. Sa yali ga o mana, o dau vosa mana o tamaqu. Sa sega tale ga ni dau basika mai, sa vaka dau vosavosa yani, sa vaka e oti yani na meda, sa vaka e sega ni kaci na noda vosa vei ira na luveda. Baleta na cava, sa yali na kena mana. Na cava e yali kina mana, sa yali tiko na ka e vakatokai tiko na veiwekani. Concept rawarawa, concept rawarawa. Always revisit our past. How were they performing? Kaukauwa. E tiko voli ki vei ira, rawa ni vei keda. Okay? O na raica na mana kei na sautu kei na yalomatua, eratou basika ni ratou vakayagataki vakavinaka. Vakayadrati na noda vanua e va na ka levu, dua na vuku iTaukei. Okay? Noda kila vakavinaka kei na noda vula. Na vula vakaviti, vula vakaviti, e dua na ka yaco mai wai, dua tale ga na ka yaco tiko vanua. Rau qo, rau dau sema vata tiko. Ka yaco mai wai, ka yaco vanua, ka yaco mai wai, yaco vanua. Keitou sa qai na gauna i sevu, gauna i sevu, na gauna i cabe ni ika. Okay? Salala na kena walu, na gauna i cabe ni ika. Keitou tou sa qai tara, ko na ka e dodonu me magiti ni sevu, tou qai tara maketaki tale. Tou maketi, tou sa qai vakayagataki, tou vakayagataki ni ika, vakayagataki ni bulumakau mai. Okay? Vula vakaviti, na vula vakaviti. Na itaratara ni noda vale. Macawa sa oti, au cavuta kina neitou sota vata kei ira na vakalesilesi vakamatanitu, niu sega ni ciqoma vakarawarawa na vosa e dua na marama. Ka vaka o koya, na structure ni tara vale vakaviti, e sega ni E sega ni rawa ni na withstand-taka rawa na 35. Au sa dua na ka na kena musuki tiko na vaka o koya, baleta ni biu tiko yani na architectural knowledge kei na kai Viti, e. Ka vaka, baleta ni sega ni dua na gauna e Viti, dua na gauna e yaco kina na category 5 Viti. O koya o cei ka vakarautaka na cakilako bebe me kila kina category 5, category 4, category 3. Sega ni kila. Okay? Probably sa yaco tiko i Viti so na category 5. E sega ni dua na kena ivakarau na gauna ya. Na gauna qo sa qai tiko na kena ivakarau me qai vakarautaki kina. So na cakilako kaukaua ka yaco mai liu. O koya sa matai kina. Kena kaukaua kina, musu kina wavu mai Viti. Mai Sigatoka, ka musu kina. So na ka lelevu e yaco. Okay, ena sa ra qai cavuti tiko mai na nodra vuku vou na gauna qo. Ni taratara ni mani. Keitou mai na yasana o Lau dau kubu lolo. Dau cawiri. E sega ni caka tu vakaveitalia na taratara ni vale me kubu lolo tu vakaveitalia. Sega. Me rawa ni cawiri kina. Tara na cagi, cawiri. Tara na cagi, cawiri. Tara na cagi, cawiri. Sa muta ni madu me cawiri. Na kena sa tara na vakaka. Na mamaroi ni kakana. Sala duidui e so dau maroroi kina kakana. Au dau vakananuma sa dau vola tu mai na gauna ni sereki, dau dala mai ni sereki na koro. Gauna ni sereki na koro sa dau keli tu na qara. Dau tama ni qara mai tama. Keli kina, sa qai biu kina, tapi na 83 kakana kilo. 100 kilo mai China. Kevaka sa mani kukuru na uto, biu tale ga i loma. Tu tale tu ga i loma. E vakavula tu kena maroroi. Vakavula tu na kena maroroi. O sa sega. Na wiliki ni vakatakilakila, science. Okay? Talanoataki vei keda ni vakarau yaco mai dua na cakilako, talanoataki vei keda. Ratou voli eso na qase, vakatataro, na ko kila ni se macala tiko eso, kila tiko sega. Okay? Wiliki ni vakatakilakila, sa vakarau mai dua na uca levu. Okay? Dua na qase voli voli tu e sa mai ni kaciwa, ratou na koya, ni mai vakalaka na mosi, rairai dua na oloolo e ucu mai Rotuma na gauna qo. Sega, so sa vakarau cake ga na qito vata kei na levu ga na lako vakaveitalia. Solidarity na noda itukuni. Okay, noda itukuni, na italanoa, na concept ni vakatataba, dua na ka bibi na noda vakatataba, noda veitabuki. Ni basika tiko na kena, basika tiko kina na kucu na nomu vale, baleta ga ni so na ka vaqo. So na rairai, so na rai ni bula vakavica, we do not understand who we are. Our identity, sa vaka e ka e balavu tu vakanananu vei keda. Na bula ni solesolevaki, our culture, noda vosa, noda totems, nomu kau, nomu ika kei na nomu manumanu, e? So na ka vaka oqo, na noda vola, noda icavuti, na nomu veiwekani, na vanua cava o sema kina. E, qo sa vaka e veitauvutaki tu ga o Lau vata kei Beqa. Sega ni veitauvutaki o Lau vata kei Beqa. E, o ratou ga mai Beqa ka ratou veiwekani vata kei ratou, ratou a lalai. E? A vaka e raba levu tu na noda veiwekani gauna oqo. Ira na qase levu sega ni ratou biu tale mai vakaveitalia. Era kila tiko na vanua era veiwekani kina. Ni matata vakavinaka na noda kilai keda. Rogoca qo. Matata vakavinaka na noda kilai keda, ena matata na noda veiwekani o keda vata kei na noda vanua. E? Sega ni vakacala na ka era cakava na qase. Tu e dua na tamata, tu e dua na kai Viti, tu na nona ika, tu na nona kau, nona manumanu, ena ka e sema tiko kina na veikau. Sega ni sema wale ga loma ni vuvale, sema tale ga kina na vuvale. E? So vei keitou sa vinakata me tou sa kai palagi, e, tou kai palagi tale. Nodatou tradition, nodatou soqo vakavanua, na itovo duidui eso eda vakasulumi kina. O ratou taucoko oqo, kemudou na wekaqu, o na raica tiko ni dua na arrow ratou toka voli ya. Arrow ya, all pathways requires yalovinaka. Ni qaravi ya na yalovinaka, o na qai raica, we restore Sautu and Mana into our Fijian culture. Okay? Qaravi ya na yalovinaka. Okay? Ena loma re, kona. Na kai hare ena ma. Dua na vosa cavuta toka e dua na activist, marama ni Ghana. I do not want to pit modern technologies and the traditional knowledge of indigenous people against one another. Okay? Because we need both. Okay? Cavuta toka, au dreta wale ga mo taleitaka dua na vosa cavuta. But I think that if we believe technology alone is going to save us, then we are totally mistaken. Rogoca qo, tukuna o koya, in my community, a grandmother is far more useful than a smartphone. A grandmother is far more useful than a, she has so much knowledge. Okay? She has been through so many lifetimes. She has been through experience. Keda tou sa qaravi tu ga na nodatou smartphones, e? Dua na vosa ko cavuta dua na veiwataki ni Samoa, dua na veiwataki mai Samoa. Okay, tu na vaka o koya na vosa, I'm not an individual, I'm an integral part of the cosmos. I share divinity with my ancestors, the land, the seas, and the skies. I am not individual because I share the tofi, inheritance, with my family, my village, and my nation. I belong to my family, and my family belongs to me. I belong to my village, my village belongs to me. I belong to my nation, my nation belongs to me. Dua na vosa o koya, cavuti ena 2003. Au nuitaka tiko na imatai ni ka au vakadewa tiko ya. Na dua na ka bibi qo na kilai keda vakavinaka. Dua na ka e cavuta tale na turaga qo, na yaloka ni mataqu au rauta mai kina qo, e sega wale ga ni yaloka ni mataqu. Na yaloka ni mata i tamaqu, na yaloka ni mata i tukaqu, na yaloka ni mata i tukaqu vakarua. Na yaloka ni mataqu e rai tiko qo. Ia kevaka e toka e vakadewataki mai vei tua vata kei koya sa mata. Kevaka e rai tiko mai qori na yaloka ni mata vakapalagi. Ia koya sara tou sa vereverei kina tou lotu sara ena qo. Tou vakatokai tiko na tou custodian of our culture. Ia mai ya so. Kena ikarua, me veisautaki na vakasama ni vesuki vakoloni. Colonize ideology, vesuki, e? Rauta tiko ni 8 na milioni na lewe i vuravura. 60 na pasede ni noda iwiliwili, 864,000, eda vakatokai me da kai Viti. We are a unique race. Okay? Na gone toso mai kina na ka e vakatokai sega tiko na vuravura vakoloni, qai mai tosoya. O sega ni kai na ca. Okay? Mai tosoya, e so na ka e tu me baleti keda, ka kila me baleti keda. Dua na colonial secretary ko tinikaciwa ni yabaki 100, Basil Thomson. A cavuta kina o koya na veika, na ka e kauta mai na kena, na bula ni kawa iTaukei, kau mai na kai Viti me sa mai kai valagi. Da kila vakavinaka so na italatala, so na donu vakavalagi, so na italatala e vica. Era donu vakavalagi, dua na ka na vosa vakavalagi, na vosa vakaviti. Vosa vakaviti, tune vakavalagi. Okay, vosa vakaviti, tune vakavalagi. Ena nodatou toso. Ia, au nuitaka tiko ena mataka qo, ni da kacivi tiko me da sa toso ena ilakolako eda kacivi kina. Eda rawa ni veisautaka eso na ka lelevu sa tarai keda tiko na gauna edaidai. Vica na theology sa tiko voli, sa tiko voli na pepa. Au nuitaka ni da rawa ni vakawilika tiko eso na ka qo era da rawa ni decolonize-taka, decolonize the economy, decolonize ecology. Eda rawa ni veisautaka na itovo ni rai ena noda ilakolako qo. Kena ikatolu, dua tale na ka e vunautaki tiko, ya na noda qarauna na noda iyaubula. Vakabibi na noda iqoliqoli, blue economy. Eda qarava, qarauna vakavinaka. Na qarauna vakavinaka. Na kena dua tale qo, oya na noda rawa ni da muria me da tu ena sala ni, me dua na gauna ni noda tu vakadua ka vakacoko me da solia na vuravura ena dua na gauna ni vakacegu. Ia eso na ka e sa cava na noqu gauna, au sa tukuna mai vei au sa rauta ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu.